mul siiamaani tilgub seda verd , et ma ei mängi tšellot . mul kohutav , et mängib viiulit mängida . aga tšello , tšello on see pill , mis on minu the one that got away . ei , mul on kohutav kahju . ma ilmselt midagi muud , mulle ei meeldi midagi halvasti teha . sellepärast ma tean , et kui ma praegu hakkaks mingit pilli õppima , siis see oleks kogu aeg nii halb , et ilmselt see ei oleks kuigi motiveeriv tegevus . tegelikult on jah kurb , et ärge minge selle juurest ära , selles eas mitte , sellepärast et selles eas on niikuinii nii lihtne on või nii raske on nagu leida neid asju , mis oleksid huvitavad , sellepärast et nii suur on nagu see pakkumine , maailm on nii suur ja lai ja võimalusi nii palju ja nii palju on igasuguseid põnevaid asju , millega tegeleda . et aga muusikaga on nagu see asi , et ta jääb , et kui ta juba on korra olnud , siis ta mingi hetk , ta tuleb tagasi . et nagu oodake ära oodake ära , kui te olete 19 või 20 või midagi sellist ja alles siis nagu langetage otsus , et kas te tõesti tahate sellega mitte tegeleda või ei , sellepärast et ta nõuab jah palju püsivust , väga-väga palju püsivust ja kannatlikkust , aga see kannatlikkus ja püsivus nagu täielikult tasub ennast ära , sellepärast et muusikat kuulata on juba kuidagi nagu selline kogemus , mis viib sind kuskile mujale . aga nagu seda teha ja selle sees nagu vahetult viibida on veel nagu omakorda midagi hoopis teist , et see on kuidagi , ma olen ise mõnikord mõelnud selle peale just kui mängida just klassikalist muusikat mingisuguses suuremas koosseisus või isegi mingit soolokontserti on nagu see , et see hetk , kui sa seda lugu mängid , on kuidagi nagu selline , et justkui kõik need inimesed , kes kunagi seda lugu on mänginud , see helilooja ja kõik , et sa oled nende selles hetkes nagu nendega seotud kuidagi , et sa oled nagu sedasama asja muidugi mitte samamoodi tundnud , aga et sa oled nagu just selles protsessis nagu nii tugevalt sees ja seeläbi on sul nagu nii palju sõpru , keda sa ei tunne . et selles mõttes see on midagi nii maagilist , et tuleb tõsiselt kaaluda , et kas tõesti ära visata see tegevus või oodata natuke ja vaadata .